raw jat wa lu ai, galu kaba wa lu ai, chye chyang wa lu ai, awng dang wa lu ai chyeju grau nna hkam la shangun ya rit ga. Hpung masha ni galaw gumhpai maga amu shagu hta mung grau grau nna kaba dam lata, awng dang ai hkra hkrang ai chyeju grau nna hkam la shangun ya rit ga, ngu na mung akyu ra hpyi ai. Ya buga hpung hpe woi awn nga ai hpung woi magam gun ni, marai jahku, hpungtau hpung samang marai 18 hte hpung hpe woi awn nga ra let, hpung a magam amu sasana magam bungli shagu hta myit lawm hkum lawm, chyawm gun chyawm hpai rai na, rau sha hpawng de kanawn mazum let, hpung hpe grau na raw jat wa lu hkra, hpung masha ni a wenyi makam sham lam hta su hkrang raw jat wa lu ai de, lam woi ni shawng tai lu ai hpung woi magam gun ni byin tai lu hkra hpe mung Karai Kasang makawp maga ya rit. Shim lum ai, ngang grin ai, kabu gara chyeju tutnawng hkam la lu mu ga, ngu na. Ya dai ni, Karai Kasang man de anhte ndai Karai Kasang kaw e, chyeju hkam la lu u ga, magun shalit ni hte gun jaw gun ya rai nga hpung masha, hpung ni hte hpung law ni, buga hpung ni yawng a ntsa mung, ya dai ni, anhte Karai Kasang a chyeju hpring ya makawp maga ya, chyeju jaw ya rit ga, ngu na, Karai Kasang gaw anhte akyu ara hpyi htinglu htinglai sa sha nga ga yang, n ging n dang n hkup n tsup na re, nang wa shagrin jan jahkum tsup, hkap la na shaman ya rit ga, ngu na, anhte hpe galoi mung lam woi bawng sing makawp maga mada mara chyeju jaw ya, anhte hpe hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu a mying hte hta akyu ara hpyi ga, tsaw htum ai Yehowa Karai Kasang e. Amen. Akyu hpyi ga hpe na ya rit Madu, mada na ya Madu, myit sim ai jaw rit. Amen. Anhte hpe yubak mara hta htum wa lup wa hkyen nga ai kaw na, hkye hkrang shaw la ai Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju akyu ara, Wa Karai Kasang a tsawra matsan dum n kaw n wai shawng myit hte, Chyoi pra Wenyi a jahkum tsup na lam pau lanu lahku mada mara ai chyeju gaw, Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang hta gaw de da hpakum buga, hkalup hpung, 25 ning Jubili chyeju shakawn hpawng galaw na hkyen nga ai ten hta, kun dinghku hku nna, hpunglawk hku nna, buga hpung hku nna, dai ni tinang kanu buga ni na hpakum buga hpung hpe e gun jaw gun ya nga ai, kun dinghku shagu a ntsa, hpunglawk a ntsa, buga hpung ni a ntsa, hpawt ni galaw sa wa na Jubili chyeju shakawn hpawng a ntsa, ndai chyeju shakawn hpawng hta lam amyu myu hku nna ap nawng daw jau nga ai ni, n-gun lagaw hku, ja gumhpraw hku, ni na ap nawng daw jau nga ai ni, yawng mayawng a ntsa, ndai hpakum buga hpung a ntsa, Jubili kaw nna htaw 26 shawng lam de galaw sa wa na sasana amu magam bungli mahkra ntsa, dai Madu kaw na awng dang ai chyeju nga mu nga mai, ringchying gan ga shaman li wun kau gaw, tutnawng dinggin a up asin nga nu ga law. Amen. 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 Amen.